Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Yesu a hkum hte sai poi nhtoi laban rai nga ai. Shawng nnan e Scott Hahn a lam hpe e tsun dan mayu ai. Scott Hahn gaw moi e Protestant Hpung a sasana magam hpe e gun hpai lai wa ai sara kaba langai rai nga ai. Ya ten hta mungkan ting hte seng ai Catholic sasana a Karai masa ninghkring hte nawku hpung hpe makawp maga ai wa hku nna nga ai wa mung rai nga ai. Shi a prat labau rai nga ai Rome Sweet Home ngu ai laika buk hta Roma Catholic makam masham de du wa ai hkrun lam hpe tsun sang lang tawn da nga ai. Protestant sasana magam gun langai hku nna Catholic nawku hpung a sharin achyin ai lam ni hte makam masham hte seng nna sharin achyin ai lam ni hta grai shut nga ai ngu nna galoi mung myit sawn da lai wa ai. Kalang mi hta shi gaw San Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 6 hta Madu Yesu a hkum hte sai a lam hpe hkaw tsun na matu hkyen nga ai ten, shi a hpang hkan nang nga ai masha nkau mi a ninghkap n hkap la ai hpe mauhpa hku nna hkrum lai wa ai. Shi gaw Yesu a hkum hte sai a lam tsun ai shaloi, kumla hku nna sha tsun ai ngu galoi mung sharin ya lai wa ai. Presbyterian hpung masha ni gaw chyoi pra ai hkum hta Yesu kaja wa teng teng shanu ai lam n nga ai ngu nna kamsham ma ai. Yesu gaw, "Ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Muk ndai sha ai wa kadai mung, htani htana hkrung nga na ra ai. Mungkan ga a asak hkrung lam a matu ngai jaw na muk gaw, nye a shan rai nga ai," nga nna Yawhan a laika daw kaba 6 chyi 51 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Dai lam hte seng nna tsun ai shaloi, sape nkau mi gaw, "Ndai wa gaw anhte hpe shi a shan kaning rai jaw lu na rai ta?" nga nna tsun ndang hkat nga ai ten, Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, Masha Kasha a shan hpe nanhte n sha, shi a asai hpe n lu myit yang gaw, nanhte hta asak n rawng lu myit dai," ngu nna e, Yawhan laika daw kaba 6 kaji 53 hta bai kahtap tsun da nga ai. Dai hpang e shi gaw Yesu a hkum hte sai hte seng nna sharin achyin ya ai majaw, shi a sape ni law law wa shi hpang hkan nang ai lam kaw nna hkring mat wa ai. Scott Hahn gaw ndai hku tsun shadut ai. Yesu gaw kumla hku nna sha tsun ai rai yang, dai chye na shut ai sape ni hpe kalang ta shaga la nna shading sharai na re, rai tim shi dai hku galoi mung n galaw lai wa ai. Kaja wa nga yang, shi a hkum shan hpe sha nna, shi a asai hpe lu ai hku nna sha, htani htana asak lu la na re, ngu ai hpe, Yawhan a laika daw kaba 6 hta sha, kru lang hta n-ga, madi shadaw tsun da ai hpe mu lu ai. Yesu gaw chyoi pra ai hkum hta teng teng sha npawt nhpang hku nna shanu nga ai. Ndai lam gaw chyoi pra ai hkum hta Yesu teng sha nga nga ai lam hte seng nna, Catholic nawku hpung a sharin achyin ai lam ni hpe Scott Hahn hpe kamsham shangun lai wa ai. Shi hpe 1986 ning Paska poi shani hta Catholic nawku hpung hta hkap la lai wa ai. Dai ni e, anhte Madu a manu dan dik ai hkum hte sai poi hpe galaw nga ga ai. Dai gaw chyoi pra ai hkum poi nhtoi rai nga ai. Chyoi pra ai hkum hta Yesu gaw teng teng sha npawt nhpang hku nna shanu nga ai. Shi a tengman ai hkrung nga ai lam hpe tsun ai shaloi, Yesu gaw, "Ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Ndai muk hpe sha ai wa gaw htani htana hkrung nga na ra ai," nga nna Yawhan a laika daw kaba 6:51 hta tsun da nga ai. Dai ni e, Yesu hpe asak muk hku nna sumru lu na matu, Madu lam madun ya u ga, akyu hpyi nga ga. Langai hta e, Yesu gaw Karai Kasang a muk rai nga ai. Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, nanhte hpe sumsing lamu na muk jaw ai gaw Mawshe n rai, sumsing lamu na tengman ai muk nanhte hpe jaw ai gaw nye Wa nan rai nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a muk gaw sumsing lamu de na yu wa nna, mungkan ga hpe asak jaw ai muk rai nga ai." Yawhan a laika daw kaba 6, daw kaji 32 hte 33 hta mu lu ai. Bai nna Yesu gaw, shi gaw sumsing lamu kaw nna yu hkrat wa ai muk re ai hpe madi madun da nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang hte hpring ai muk rai nga ai. Kawa gaw Yesu hpe chyoi pra ai daw sha poi hta muk hku jaw ai. Shi gaw anhte a wenyi a matu lusha rai nga ai. Shi gaw Karai Kasang a dinghku a muk, shi a kashu kasha ni sha na muk rai nga ai. Karai Kasang a muk Yesu gaw sumsing lamu kaw nna yu wa ai. Karai Kasang hku nna sumsing lamu hta shi a hkumhkrang nga ai. Bai yu hkrat wa ai shaloi, Karai Kasang a atsam hte yu hkrat wa ai. Lahkawng hta e, Yesu gaw hkrung ai muk rai nga ai. Yesu gaw, "Ngai gaw sumsing lamu de nna yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Muk gaw shingra tara masa hku shi hkum nan n hkrung lu ai arung arai langai rai nga ai. shinggyim masha hkumhkrang daw shan ni hku nna malu masha hpe sha bang ai hku sha n-gun jaw bau maka lu ai. Rai tim, Hkristu gaw hkrung ai muk rai nna, shi a atsam hte sha bau maka nga ai. Mana muk gaw asak n rawng ai. Israela masha ni hpe shani shagu ra ai daram sha shinggyin la lu na matu matsun da ai. Hpa majaw nga yang, lana mi hta jan nna tawn da yang, yen mat nna, katung kasha ni hpe shaprat wa shangun chye ai. Hkristu chyawm gaw n hten n mat ai, n dingsa mat ai, htani htana hkrung ai muk rai nga ai. Shi gaw galoi mung nnan, galoi mung hkrung nga ai hte, galoi mung dingsa mat ai lam n nga ai. Masum hta e, Yesu gaw asak jaw ai muk rai nga ai. Wa Shabyin Yawhan Pawlu lahkawng gaw chyoi pra hkum hpe grai tsawra ai wa rai nga ai. Maigan de hkawm sa ai hkrunlam langai mi hta shi gaw masha shagu a hkawsi hpang gara ai lam hpe tinang a kanbau bungli shing n rai, kaga masha ni a gam jaw gam ya ai lam hku nna shadik shatup lu ai rai yang pyi, shinggyim masha ni a sung htum ai kawsi hpang gara lam gaw naw nga nga ai. Dai majaw Hkristu hpang de sit sa wa ga, nga nna e tsun lai wa ai. Shi gaw asak muk rai nga ai. Yesu gaw asak muk rai nna, wenyi lam sha n-ga, htani htana asak hpe mung jaw ya nga ai. Kalang mi hta shi tsun ai gaw, ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai, hkrung nga ai muk rai nga nngai. Ndai muk hpe sha ai wa kadai mung, htani htana hkrung nga na ra ai, nga nna Yawhan laika daw kaba 6 manga 11 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Mana muk gaw hkumhkrang kawsi hpang gara ai hpe myit shadik ya ai hte, asak hpe madi shadaw ya ai rai tim, asak hpe n grin lu shangun nga ai. Rai timung, anhte a mana muk rai nga ai Hkristu gaw yubak hta si mat sai ni hpe jahkrung ya nga ai. Bai nna shi hpe kamsham nna, tinang a hkye la madu hku hkap la ai ni yawng hpe dai asak hpe jaw ya nga ai. Karai Kasang a hkrung nga ai, asak jaw ya ai muk rai nga ai Yesu hpe hkam la lu na matu, ndai chyoi pra ai misa tawn hkungri de galoi mung man man sa du shang lawm nga ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Yesu a chyoi pra ai hkum hte sai poi laban rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Npawt Nhpang laika, daw kaba 14, daw kaji 18 kawn 20, Chyum Mungga daw 2, 1 Korintu, daw kaba 11, daw kaji 23 kawn 26, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 9, daw kaji 11 kawn 17, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.